Seo ceist dóigh an páp ar fiche cathair de Ardleibhéal mata. Tá 10 nóiméad againn chun an ceist seo a dhéanamh. Tá spántar na chéad trí Patrún i Seichimh. Tá gach Patrún comhdéanta le Cearnóg a bána agus de Cearnóg a scáthaithe. So we've Patrún 1, 2 agus 3 an sin. Tarraing an ceathrú Patrún sa Seichimh. So déanann sé ciall an bosca seo úsá cné seo a dhéanamh. So tá taobh an bosca ag éirí níos fuide le bosca amháin agus muid ag dul araig. So tá 5 bosca ar taobh Patrún uimhir 3, so tá mé chun 6 bosca ar úsáid an sin le haghaidh Patrún uimhir 4. Ba carr go bhfuil peann luí agus rialóir an úsáid de seo. So an sin is féidir lom na boscaí a dathú isteach. So sin an ceathrú Patrún dínta. So críochnigh an tábla chun líon na Cearnóg scáthaithe agus an líon iomlán de na Cearnóg sa Seichimh a thaispeáint. Bíodh de freagrad den líon na díreach i termí N áit an mar bhall den uimhreacha aicinta. So na Cearnóg atá scáthaithe an dara Patrún an sin tá 5 scáthaithe isteach agus tá 4 fá 4, so tá 16 bosca an sin. An tríú ceann tá 6 scáthaithe isteach agus tá 25 bosca san iomlán. Sa 4 ceann agus sé déanta gartcuin an sin tá 7 scáthaithe isteach agus an sin tá 36 ann. Sa 5 Patrún ag dul araig leis an Patrún den uimhreacha an sin, so we have 4, 5, 6, 7 beag 8 sa 5 ceann agus beag 7 bosca ar taobh an Cearnóg, so beag 19 bosca san iomlán an sin. So an sin sa enú Patrún, an rud atá muid ag déanamh chun an uimhir 1, 2, 3, 4, 5 a athrú go dtí 4, 5, 6, 7, 8 ná tá muid chur móda 3 leis. So 5 móda 3 sin comhairle 8, 4 móda 3 sin comhairle 7. So mar sin beag sé n móda 3 le haghaidh an enú terma. Agus dearann sé n móda 2 Cearnacha, so déanann sé ciall le haghaidh an lista den uimhreacha an sin. An cuid C. I Patrún K is é an difriíocht idir líon iomlán na Cearnóg agus líon na Cearnóg scáthaithe ná 271. Tá spáin ciallaíonn sé go bhfuil cé Cearnacha móda 3K móda 1 comhairm le 271. So tá mé chun cúpla focail úsáid an seo ar dús. So líon iomlán, lúda, líon na cían atá scáthaithe, comhairm le 271. So inis tá mé tar éis an abair sin a briseadh síos ionas go bhfuil sé cinna meascán de termí mata nó nódrocht mata agus an na focail atá úsáid an sin, agus inis is féidir lom na PC sin so an líon iomlán agus an líon atá scáthaithe a athrú isteach go dtí an mata ag dul le cé Cearnacha móda 3K móda 1. So má tá muid ag breathnú suas an seo, líon na Cearnóg atá scáthaithe sin n móda 3. Agus an sin líon iomlán na Cearnóg is n móda 2 Cearnacha. So an cé difriúcht atá ann ná tá n in úsáid roimhe seo, so is féidir linn é sin a athrú go dtí K le haghaidh an Patrún K. So K móda 2 Cearnacha, lúda K móda 3 comhairm le 271. Nis is féidir lom na lúbíní sin ólar amach. So K móda 2 fá K móda 2, lúda K agus tá mé chun lúbíní chuir timpeall sin mar beag sé lúda K, lúda 3 i gceann nóiméad. Tá buntáiste go an seo ar an ríomhar go mé níos mó spás a cruthú sa bosca a caiigh muid a bheith fearramach ar méid spás atá gcuin sa fíor scrúdú. So le na lúbíní ólartha amachhuiige K fá K sin K Cearnacha, K fá móda 2, móda 2 fá K, móda 2 fá móda 2, agus an sin lúda K, lúda 3. Agus tá súla go ná gur bhfuil mar an sin is simplú ionas go sé K Cearnacha móda 3K móda 1. So K Cearnacha sin an sin
We have dó cé móda dó cé sin cethair cé, lúda cé tabhairg sé sin móda trí cé dúan, agus an sin tá cethair lúda trí a gcuin, so móda hain. So tá sé díreach mar atá sé suas an sin. So nuair is rud ag bhfuil aber tugad dún ar dús, agus an sin caithfidh é sinna ahrú go dtí an Cothromóid seo le cé in úsáid, déanaigh é céimeanna. Déanaíocht é scríomh amach le focail agus beidir an lúda an sin le hain difriocht chom le 271. An sin chur isteach an nóideach mata le n agus an sin bhí mar ann an cé úsáid. Tar éis sé sin táid cuaramach nar tugann lúda suas, an na scuil na lúbíní in úsáid a gcuin an sin. Agus dá mar rud ag raibh butún déint gcuin bheith becar go bhfuil mar ann é sin a dhéisiú, mar tá an freagra a gcuin agus becar go bhfuil sé cé cearnatha, fiú mar sin dog mé amach an cearnatha, so bhí mé in dulráis agus é sin a chur is tiigem, so becar go bhfuil sé díreach mar atá sé suas an sin, cé cearnatha móda trí cé móda hain chom le 271. Inis cagamid an Cothromóid sin a réiteach chun luach cé a ibriúach. So tá Cothromóid Cearnach a gcuin, but tá mé cnééis sin a athrú beagáinín mar tá móda hain, tá mé chun an 271 a chur ar an taobh eile leis, so beidh sé lúda 271. So tá cé cearnatha móda trí cé agus an sin lúda 270 a gcuin. Beidh mar an tríal a bhaint as factú úsáid, nó is féidir linn an formula, an lúdabí formula a úsáid. So buine mé úsáid as an formula sin. Tá A an comhéfacht cé cearnatha, so sin hain. B comhéfacht cé, so sin 3, agus C an terma sin, lúda 270. So inis leis an formula sin in úsáid. We have X is chum le lúda B, móda lúda Sraith Cearnach, B cearnatha lúda cethair AC, gacrad thar dó A. Ní becar go léon formula in úsáid a gcuin gan é a bheith scríofa síos ar an scrúd fápéir. So lúda B, we have lúda 3, móda agus lúda, B cearnatha, lúda cethair fá A, fá C, agus an sin thar dó fá A, so sin dó fá hain. Racaigh mé raig ag simplú. Ag an pointer seo beidh mé brise suas é chun na gá freagra áil de X nó de cé sa cás seo. So cean amháin dómh, tá mé tugáil lúda 3 móda Sraith Cearnach 180 thar dó. Curthaigh mé é sin ar fad isteach an orbhán, tuairg sé sin 15 dom. Agus an freagra eile, lúda 3 lúda Sraith Cearnach 1080 thar dó, agus tá cé chum le lúda 80. So sa cás seo, tá man ag ghlacha le cé chum le 15, mar i comhéag san ceist tá man ag brathnú ar an Patrún. An Patrún cé mar tá sé curtha suas an sin. So ní féidir le cé a bheith lúda 80, mar tá cé terma i Patrún. So tá cé chum le 15 amháin. Agus sin é de ceiste 2.